Supermarket Dimapur October 12 te ghas giri kena ekta maiki Holika ke morai dia opor te tai laga handbag bi harishe kuishe. Family members para kuishe ki handbag te mobile phone, personal cards aro poisa 20,000 opor thakishe kuishe. District Hospital te jakali 45 sal mota Vijay bi morishe kuishe 7:40 PM te. Abi details abo reporter Adona logote. Jakali Wednesday din yate supermarket te ekta unfortunate ghatna, itu ghas giri kena ekta maiki ke spot death itu kuri dise aro dusra manu itu injured hoi kena district hospital te loi ja laga moikhan kali hoile bi Hornbill TV khan bi itu report kurise. Kintu itu piche te itu report, ground report dia piche te kinika hoise itu janikari kuribo nimite aji hoile bi Hornbill TV khan District Hospital Dimapur te jai kena medical officials logote bi kotha kurise, itu injured hua khan bi kinika ase koi kena. To aji moikhan jani paise ki itu kali itu ekta maiki spot death hoi kena hospital te anise koise, aro itu piche te 7:40 te 45 sal mota Vijay koi kena tai 7:40 te aro murise koi kena jani paise. To kali la ghatna te ekta maiki aro ekta mota muri ja laga itu khobor ase. Itu opor te dusra khan itya district hospital te admit kuri kena thaka tu ekta mota itya male ward te ase koise. Itya tai la condition tu itu internal bleedings khan ase na nai, itu nimite ultrasound kuribole ase koise. Aro ekta maiki laga naam tu Ketoli koi kena 28 years old, 7 months pregnant hoi kena tai laga itya hat aro teng fractured hoi kena aro matha te bi itu lagi kena ase koise. To medical officials, doctor para koise ki itu itya tai laga condition tu critical condition te ase, hoile bi stable te ase koi kena moikhan Hornbill TV khan ke jani paise. To itu opor te hoile bi moikhan ekta unfortunate opor unfortunate itu ja kali incident yate ekta maiki itu mura laga opor te bi muri ja laga maiki laga bag hoile bi itu yate surroundings khan thaka khan hi tai laga bag bi itu utai loise koi kena jani paise. To tai la family members khan para koi ase ki muri ja maiki laga bag te itu phone, mobile phones aro poisa bi thakise koise, 20,000 opor itu tai la bag te thakise koise. Hoile bi eneka manu sob jama kuri kena eneka hua tu itu kali muri ja laga bag bi eneka loi loise koi kena jani paise. To eneka situation, unfortunate ghatna te manu jokhom hoi kena eneka muri kena thaka laga opor te bi moikhan yate Dimapur te thaka manu tu itu tai khan itu maiki laga bag bi nachare kena itu tai laga bag bi loi loa la khobor pa ase. To itu ekta morom nathaki kena aro bag uthai loa tu ekta bishi bia, ekta morom nathaka, ekta heartless laga kotha moikhan jani pai ase. To itu opor te hoile bi itu supermarket te eneka incident, ghas giri kena incident hua laga tu first time nohoi. Poila hoile bi itu sal April moina te hoile bi ghas giri kena ekta Innova gari ke bi lagai dise, kintu itu time te tu manu tu kun bi jokhom hua nai. Hoile bi ja kali Wednesday te eneka ghatna hua tu bishi unfortunate ase. Aro itya sources khan, moikhan Hornbill TV ke sources khan para koa hisab te, itya concern department, concern ministers khan hoile bi itu laga situation, yate supermarket te Vicks ghas khan poila lagai kena itya bura hua la ghas khan bi itu sai kena tai khan bi joldi itu kati bole koi ase. To itu ekta drastic step ase. Eneka ghas khan tu itya 40, 50 sal eneka thakibo koi ase. To ghas khan bi bishi dangor hoina fragile hoi ase. Itu nimite eneka pani nohoile bi hawa bishi marile itu ghas khan bi itu giri jala ase. To moikhan icha ase, concern department, concern authorities, concern ministers khan hoile bi itu la situation sai kena itu ghas khan bi kati bole koi ase. To joldi eneka laga action loi kena itu khan bi kati di kena alag tarika upai kuri kena aro notun ghas hoile bi lagai ase koile bishi bhal hobo. To moikhan hoi jane itu bishi bhag moikhan itu ghas nakatibi, ghas bishi lagabi koi hoile bi time hisab te moikhan itu time hisab te adjust kuri kena nasaile tu eneka ghas khan bishi dangor dangor rakhi kena town center te eneka rakhi kena bura hua khan tu sai kena itu hisab te nakatise koile ahibole din te bi etu aro ena same incident, same ghatna ena hobole ase. To etu nimite icha ase concern authorities khan hoile bi etu joldi sai kena etu ghas khan bi kati di kena alag arrangement kuri kena ghas khan bi dalile bishi bhal hobo. Moi Adonai Are with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur.